kita akan bongkar stabilizer steering damper untuk GSX dari spare part dari GSX 600 ya. Ini saya sudah bikin kuncinya. Nah, ini kunci yang ini ya, pakai kunci modifan seperti ini ya. Ini nanti masuk kayak gini. Nah, oke. Cari kunci shock yang diameternya hampir sama seperti ini, terus dimodif sendiri. Misalnya kalau beli kunci ini Pak, pasti sangat sulit. Oke ya, seperti ini ya. Nah, kayak gini. Oke, ini akan saya bongkar. Oke, untuk dalamannya kosong ya, cuma ini ada spacer ya. Ini untuk tahanan kanan kiri biar nggak lepas sampai ini, biar nggak sampai lepas. Terus di sini ada dua buah piston ya, piston, terus dilengkapi dengan o-ring. Ini o-ring sama seal oil ya, hidrolis seperti ini. Ini bocor, jadi ini saya akan ganti untuk diperbaiki ya, biar nanti kalau diisi oli lagi biar nggak rembes. Ini kebetulan rembes dikit sih, terus olinya juga tinggal dikit. Nah, seperti ini ya kurang lebih. Ini bahan dari Kuningan, terus ini hanya seal satu aja. Ukurannya ini nanti saya cek dulu ya untuk ukurannya. Oke, saya cuci dulu ya. Oke, kali ini kita akan ukur diameter dalam sama diameter luar untuk sealnya, seal oilnya ini ya. Oke, soalnya di sini tulisannya sangat kecil, jadi nggak bisa dibaca. Ya, bisa dibaca tapi lebih enak ngitungnya itu diameter dalam, diameter luar sama tebalnya ini dihitung. Jadi nanti kita carikan substitusi untuk seal oilnya ya. Oke, kita ukur untuk diameter asnya ini. Asnya itu 10 ya, jadi untuk seal oilnya ini diameter 10 mili. Terus untuk bagian luar ini kira-kira 20 mili ya, 20. Jadi 10 kali 20, terus tebelnya ini sekitar 10. Oke, kita ambil aja ini untuk sealnya. Udah susah. Oke ya, jadi ini penampakannya ya. Ini diameter luarnya itu 20, tebelnya itu 10 mili, terus diameter dalamnya ini 10 mili. Jadi nanti cari seal oilnya ini, seal olinya itu diameter dalam kali diameter luar sama tebal. Oke. Nah, untuk penampakan rumah oil sealnya seperti ini. Ini tadi kotor sudah tak bersihkan. Sama ini ada o-ring kecil ya, ini jangan sampai putus. Terus dalamnya ini isinya dari sini ya, jadi ini nanti dibuka dulu. Oke, seperti ini. Oh, ada o-ring.
lubang ya, di sini ada lubang sedikit. Nah ini untuk jalannya oli yang masuk dari sini, cara ngisinya disuntik atau direndam, terus asnya ini nanti digoyang-goyang, ditarik mundur kayak gini. Oke, ini sementara tak carikan dulu di online ya, kayaknya kalau keliling di kota Gresik itu sulit, jadi mendingan saya online nunggu beberapa hari. Oke, lanjut besok lagi ya.